یەکێتیە لیبەرال ئا کوردستانی ئیرۆ کۆنگرەیە خوا یا پێنجەمین بە بەشداربوونا 114 دەلێگەیان لە باژارێ قامشلۆ دارخست. کۆنگرە لە هوڵازانە یا لە باژارێ قامشلۆ بە ئامادەبوونا نونەرێن پارتیین سیاسی دەستگەهێن ڕەوشەنبیری و کەسەیەتێن سەربەخوا مەجلیسا سووریا دموکراتیک مەسەدێ ناوەندا ڕۆژئاوا یا لێکۆلینên استراتیجیک تevgera civaka demokratîk tevdem kongrastar û Kongreya Îslama Demokratîk dest pê kirê. Piştî deqeyeke rêzgirtin, Sekretêrê Giştî Yekîtiya Lîberal a Kurdistanê Ferhat Têlo axivî û behsa yasaya yekîtiyê kirê. Her wiha rapora karûxebatên sala borî hatin xwendin û derê nîqaşan ji beşdaran re hate vekirin. Kongre bi hilbijartina meclîsa cîbcîkar, desteya siyasî û serokatiyê bi dawî bû.